ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯈꯔ ꯀ꯭ꯋꯥꯀꯩꯊꯦꯜ 360ꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯄꯦꯍꯜꯒꯝ ꯑꯦꯇꯦꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯂꯥꯏꯠ ꯚꯤꯖꯤꯜ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯏ ꯄꯥꯎꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯕꯔꯃꯥꯗ ꯀꯥꯞꯅꯕꯗ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯠꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯟꯊꯦꯝ ꯕꯤꯁꯥꯟ ꯑꯦꯂꯥꯏꯁ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯜ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯇꯃꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ IDP ꯑꯃ ꯄꯣꯏꯁꯟ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2023ꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯣꯁꯦꯝꯅ ꯂꯧꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12ꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝꯗ 3ꯔꯦꯠꯁꯨꯕ ꯄꯣꯏꯁꯟ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯥꯂꯦꯝꯕꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯇꯧꯕꯨꯜ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯔꯥꯖ ꯊꯧꯗꯥꯝ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12ꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝꯗ 3ꯔꯦꯠꯁꯨꯕ ꯄꯣꯏꯁꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯅꯥꯀꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯅꯤ ꯔꯥꯖ ꯊꯧꯗꯥꯝ ꯃꯤꯔꯥꯕꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯗꯥꯝ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2023ꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯧꯕꯨꯜ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯎꯃꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯎꯃꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯔꯤ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯎꯃꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤꯀꯌꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯤꯡꯆꯦꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯅꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯏꯔꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯎꯃꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯈꯔ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯀꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗ ꯔꯤꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯎꯃꯤꯅ ꯁꯑꯣꯝꯕꯨꯡ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎꯗ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ 45ꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯂꯔ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 22ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ MLA ꯇꯨꯌꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯀꯦꯁ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯈꯥꯁꯤꯝꯕꯁꯨꯝ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯟꯗꯜ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞ 15ꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯑꯣꯝꯕꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯕꯨ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯦꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯜꯅ ꯃꯄꯣꯠ ꯐꯥꯔꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯊꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯍꯪꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇꯩ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯤꯡ ꯁꯔꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯗꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯅꯦꯝꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯕꯨꯅ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯁꯤꯡꯗ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯌꯥꯍꯟꯅꯕ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯅꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯁꯤꯡꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯗꯕ
India lengaki thausil asibu pendabagi chang wangkhalakliba asigi maru oiba maramdi Manipurda PR hek lakpaga ikui kuidana national highway sing amadi state highway sing da maning tamna chatpa yahangani haina lauthokkhibagi wahanthok lehankhidaba simangna lamdam asigi mitei singna ikoibu India gi citizen oine hingbagi wahanthok lehandabagi maram oirakpagum torokpadagini titurar kalam mokangna paudagi lokhotjarake Lamit londa lanaming thonjinduna landarakpa thingba mathau tai Manipurgi lamtugi maming lamit londa anauba ming thonjinbagi thawongsing leptana chatharakhibadagi khul leikai amadi leirakna chingbagi ming nauna thonjinbagi thabaksing leptana chatharaklibasi matam chana thinghaudrabadi lamtugi chayenaba tholakpada natana tungi mirolda chauna chamamnaba thogannabagi maram oirakani lamdam asida nauna khundarakhiba natraga masak naiba miyoisingna magi sagai amasung atopa longi mamingda khul leikai gi maming thonjinba yaure Masina maram oiraga mamaida lamgi mapuni haina claim torakpa haibasi hauna sani amaromda lamdam masigi mahausadagi sagonarakhiba pat turel ching amadi layoikraba ipa ipusingi khubam laisang fawba mitopsingi mamingda thonjinkhibagi wathok leiri khudam pallabada imphal gi naton sumangda leiriba miyamna lumna amadi kina launariba mongba hanba khubambu mahabali nongmai chingbu baruni ching yangthang leiremigi khubambu kamakhya thangjingbu thangting nachingba minglana thonjinduna puwari da lana lamjingnaba honarakpagi wathok leiri masida natana leiba asigi maming maitra ba kanglei paki mahut mitomna thonba manipur haina thonjinkhibadagi lamdam asi mahabharat ki manipurni lamdam asigi miyambu babu Barbuhongi chada naudani haijinbagi wathoksu leiri loinana lamangdongbu Bishnupur Chorchanpurbu lamka thonjinaba honaba leptri chingpat turel khul laifamlen singi maming mitoki mamingda thonjinkhibadagi parai handoktuna asengba mamingda adumak leihanduna lamitlongi saktam ngakna thamnaba honaringai charakta karamba mafamdagi haurakibano natraga lakpano khangdaba chinkuki jo furufki kanglumni haibasingna lamdam asida param kaina khunda silaktuna makoina khunda siliba mafam singbu makoigi marolda mingthonba nungsinba church sajinbagi thabak sing chatharakhibadagi yelaumi ching amadi nauna khundarakhiba anigi miyam marakta chayenaba kaya leptana thokli nauna khul semba lamtugi maming thonjinbagi matangda leingaki mari leinaba authority singna thuba miyeng changbaga iroinana nauna maming thonjinkhiba singa thingba pifam thoi nongmai chingching asi Nilkahan Giri kawi haina haijinbadagi kona baruni haina kauki kongba turelbu gaibi ganga haijili chingoi turelbuna utar bahini ganga thonjili kaubru chingjawbuna kaumal parbat kausili aduga Mahendra Kumar Sinha gi Religious Evolution in Manipur kauba laikta kaubrubu Kubrer Singhani hairi haibok chingbu Bhagneshwar Giri haina maming thonjili Kangla laifamlenda leiriba ikom pukribuna Bindu Sorobar na chingba lana maming thonjinduna puwari semdoknaba lalong sing leptana chatharakhiba adugi haima haina ngasigi mirolbu haurakfam khangdaba amadi mapa mapu masak khangdaba ngamdanaba honarakhiba adu mai pakpa ngamkhidrabasu puwarida chamamnaba amadi adumak leiri mataw asumna kuki singna lamdam asi makoigi lamni haurakfamni unnaba honabada nauna district khulna chingmagi maming makoigi marolda thonjinbagi thabak lepa leitana chatharakhibagi manung chana Tengnopal district ki More subdivision gi manungda leiba Mangkang Naga khulbu Lankhun Haukip kauba khul amana asigi maming Howland 5 village established 1992 haina thaba nung yungsilakle haibagi wathok leiragli wathok asigi matangda Mangkong village chief Laban Mayonna haribadi naga singna khundaba mafam asi ing 1992 da thokhiba naga kuki gi irangna maram oiraga naga sing khul thadoktuna lanjenaki masigi khudong chaba lauraga Lakholun Kuki singna leishinba hauki haujingna Lakholun haukifna khulasi mahakini haiduna khulasigi maming Howland 5 thonjinduna village established 1992 haina thaba nung yungsile khulasi government gi record ta haujiksu Mangkong village leibaga loinana hill house tax theory haibasina watho asi lenga ke thuba mi yeng changbiduna lanmit londa landaduna lamlo lang chatharagliba sing thingpham thoi